Yo quiero comentarles, mi gente, que ella... Que mis frutas no han probado, ni mis orquídeas no han visto. Es que no han civilizado o es que nunca tuvo piso. Soy el departamento individual. Ahí está, papá. Vaya, llegando y me recibe con un poema. Esta amiga se anda con todo, papá. Hable lo que le dé la gana. Todo lo que le gana, es que yo soy cachureca. Ah, ya jodimos. Yo soy nacional, yo no soy cachureca. Mi amiga, yo no pertenezco a ningún partido político. Porque me dice abuelita, porque me dice viejita, porque me dice todo eso. ¿Cómo quiere que le diga entonces? Porque no habla de otro modo. Albertina nada más le digo. Pero yo ya le digo que soy. Ah, ya jodimos. Mi gente, el día de hoy me encuentro aquí en otro bosque. Ustedes dirán, ¿ediciones? ¿Usted está donde la familia Gómez? Quiero decirles, mi gente, que no. Estoy en otro lugar. Con la cámara 1 vamos a enfocar aquí para que puedan ver el tremendo bosque que hay. Ahí podemos ver. Quiero decirles, mi gente, que aquí es un bosque también parecido donde la familia Gómez. Pero ¿por qué estoy el día de hoy aquí, mi gente? Quiero decirles que estoy visitando a dos abuelitas ya de la tercera edad, o sea, abuelitas mayores. Entonces, mi gente, yo quiero comentarles que en esta ocasión la idea nuestra es llegar para llevarles ayuda. Me han comentado que en este lugar viven dos abuelitas de muy escasos recursos económicos. Entonces, Ediciones el día de hoy se ha venido a hacer presente, porque donde hay necesidad, ahí está Ediciones Mendoza. Así que, mi gente, yo quiero que me acompañen en estos momentos a conocer a las personas que viven en este lugar. Así que, mi gente, acompáñenme a ver con las personas que me voy a encontrar en estos momentos. Buenas, buenas. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Bueno, mi gente, quiero comentarles que en esta ocasión estoy visitando aquí a las amigas. Vamos a encender el flash de la cámara 2. Yo quiero comentarles, mi gente, que en estos momentos estoy visitando a unas abuelitas. Así es que, mi gente, yo les invito a ver esta bonita grabación. Para empezar, voy a acercarme aquí en estos momentos a preguntarles el nombre, así es que acompáñenme, mi gente. Estoy en estos momentos aquí visitando, bueno, a mí me comentaron que usted anda de paseo hoy, ¿verdad? Yo las he venido a ver a ellas. Sí, pero anda de paseo aquí, usted no vive aquí. Ah, bueno. ¿Y cuál es su nombre? Alicia. Ah, ¿y usted anda de paseo el día de hoy? Sí, de paseo. Solo porque en realidad tenía 45 años de no verla. Ella es cuñada mía. Ah, vaya, qué casualidad, y nosotros andamos aquí el día de hoy. Imagínese qué casualidad, ¿verdad? Sí, que tenía 45 años de no verla. ¿Y dónde vive usted? En El Salvador. Oh, comprendo. ¿Qué parte del Salvador? Morazán. Ajá, comprendo. ¿Y su nombre cuál es? Alicia. Bueno, ahora quiero preguntarle el nombre a ella. Mi amiga, ¿y usted qué tal? ¿Cómo está? Un poco algo regular. ¿Cuál es su nombre? Guadalupe Alemán Lemos. Bueno, tenemos a doña Guadalupe. ¿Cuántos años tiene usted, doña Guadalupe? Yo tengo como 72 años ya. Ajá. Por ahí así. Bueno, mi gente, entonces ya escuchamos el nombre de ella. Ahora voy a ir a preguntarle el nombre a la otra abuelita. Y ya regreso en un momento. Bueno. Ok. Bueno, en estos momentos voy a avanzar a este punto. Aquí para donde la abuela, que en estos momentos se encuentra aquí en la otra parte de la casa. Buenos días. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Bien, por ahí pasando. ¿Está haciendo oficio? Sí, estoy haciendo oficio. Ah, cociendo el arrocito. ¿Qué cociendo el arroz? No hay permiso. Yo soy nacional. Soy nacional.
Bandera nacional de Honduras de las 5 estrellas patrias. Soy nacional. Nacional. Soy el departamento intibucano 18 departamento de Honduras. Ahí está. Porque en el acta de la independencia del 15 de septiembre de 1821, dirección. Soy el departamento intibucano y soy la comedia. Ajá. Entonces así es. ¿Está cociendo arrocito? Sí, sí, sí. Ah, bueno. Yo quiero comentarles, mi gente, Entonces, que ella... ¿Ah? Quien mis frutas no han probado, ni mis orquídeas no han visto. Es que no han civilizado o es que nunca tuvo piso. Soy el departamento intibucano. Ahí está, papá. Vaya, llegando y me recibe con un poema. Esta amiga se anda con todo, papá. Ahí le estamos viendo que en estos momentos está cocinando el arrocito. Mi amiga, y cuénteme una cosa, ¿cuál es su nombre? Albertina Alemán Lemus. Soy hija legítima de mi papá Narciso Lemus Posada y mi mamá Sara Lemus González. Y soy la esposa elegida por el soldado Roberto García en identidad de 16 años, partido de nacimiento de 16 años entre la edad militar. Me eligió para esposa el soldado Roberto García en palabras de cariño y una nota de cariño. Me dijo que le contestara y le que sí. Yo tengo abuelos paternos y maternos. Abuelos paternos Francisco Alemán y Juana Posada. Aldea San el Galco Santa Luis de Honduras. Abuelos maternos Roca Lemus y Eufrasia González. Sí. Valle Guayaquil Santa Luis de Honduras. Sí. Mi amiga, ¿me puede repetir el nombre que se me escapó? Albertina Alemán Lemus. Albertina. Sí, Albertina Alemán. Bueno, tenemos a doña Albertina. ¿Cuántos años tiene doña Albertina? Allí revise en la identidad porque yo no sé, porque me cambiaron los fotos, yo no sé, y yo soy de la identidad de 16 años. Ahora yo no puedo estar explicando porque no sé. Sí. Sí. Bueno, tenemos a doña Albertina, mi gente. Yo quiero decirles que ella es una abuelita que más o menos le calculo que anda como en unos 75 años, creo yo. Hable lo que le dé la gana. Todo lo que le gana, es que yo soy cachureca. Ay, ya jodimos. Yo soy nacional, yo no soy cachureca. No, pero yo no, escúcheme. Soy nacional, no soy Sí, pero cachureca. yo no soy cachureca ni nacional. ¿Cómo es que dice usted? Como esas pláticas suyas son de cachurecos, ¿va? No, yo no Porque pertenezco. nacional es distinto. Mi amiga, yo no pertenezco a ningún partido político. Porque me dice abuelita, porque me dice viejita, porque me dice todo eso. ¿Cómo quiere que le diga entonces? Porque no habla de otro modo. Albertina, nada más le digo. Sí, pero yo ya le digo que soy Ay, ya jodimos. Mi amiga, le puedo decir doña Albertina. hija legítima de mi papá Narciso Lemus Posada y mi mamá Sara Lemus González. Mi amiga. Y soy la esposa del soldado Roberto García, ¿verdad? Entonces yo aquí vivo en la aldea San Javier con Santa Luis de Honduras. Sí. ¿Le puedo decir doña Albertina? Sí. Bueno, entonces así la vamos a mencionar. Pero ya abuelita no me diga porque yo no soy abuela suya. Ay, ya jodimos. Pues sí, pero yo le digo porque está mayor, pero le voy a decir doña Albertina entonces. Ahí está. Ya, esa es una ofensa. Sí que yo me vine en un carro. Y me decía, abuela, me decía el que andaba ahí, abuela, me decía. Y bien me conoce que soy Albertina Alemán Lemus. O sea, usted no es ninguna abuela vieja los caminos. Sí. Eso me quiere decir, ¿verdad? Pues sí, que Ahí está, viejos los caminos, es lo que ella quiere decir. Ella no es ninguna abuela. Esa es como una, ¿cómo que le quiero decir yo? Una plática de un señor que así decía, que solo así le decían nomás. Ajá. Era que los que le decían esa eran cachurecos, y eran bandas de mareros, y eran catinflores, y eran drogadictos, y eran de Sodoma y Gomorra. Están expulsados por el juez de paz porque son de Sodoma y Gomorra. Y como son de reos de delito de cárcel perpetua y son reos de delito de cárcel de la PC, de Tegucigalpa, de Institución de Honduras. Puede que el juez de la PC les pueda la plegaria a los reos de delito que no tienen que salir de la cárcel, ¿va? Le puede plegaria de una paloma blanca. Y a la paloma blanca les dice, váyanse para el campo santo, para el campo santo, para el campo santo. ¿Sí? Bueno, ahí tenemos las palabras de doña Albertina. Quiero comentarles, mi gente, que doña Albertina en estos momentos está cocinando un delicioso arrocito, porque venimos llegando a la hora de la cena que está haciendo usted o el almuerzo. Almuerzo. Mire que me toca ir a buscar leña porque no me da leña esa señora. De lo que andar porque mire leña bien mojada. Mire. O sea que usted es almuerzo que está haciendo ahorita. Yo almuerzo. ¿Y a dónde va a buscar leña? Allá en los montecitos. Ajá. Yo quiero decirles, mi gente, que ahorita estamos en tiempos de invierno. Si ustedes pueden ver, vean aquí, está lloviendo bastante fuerte. La verdad que por acá, en estos momentos, mi gente, estamos en tiempos de invierno. Y aquí estamos con doña Albertina, que en estos momentos está cocinando
un delicioso arrocito. Vine a la hora de la comida y la podemos ver que está cocinando mi amiga. Sí. Mire, es comidita así, corriente, ¿verdad? Que es comidita. Y le digo yo que me toca ir a buscar leña, pues que no puedo moler mucho porque la leña está empanchada. Sí, la verdad que la leña la tiene bastante mojadita ella, porque el problema es que ahorita estamos en tiempos de invierno. Yo digo, mi amiga, que la leña, cuando le quede tiempo, la puede poner aquí para que le seque, mire, ve. Sí, ahí. Sí, ahí la pongo. Bueno, ahí podemos ver a mi amiga que está en estos momentos partiendo un rábano, porque de eso le echa a el arroz, un delicioso arroz que está cocinando. Y pues aquí estamos sintiendo el olor a comida, ¿verdad? Porque esta amiga está cocinando un delicioso arroz. Estoy en estos momentos con doña Albertina, una amiga muy platicadora, ¿verdad? Y es que eso es lo bonito, que esta amiga es bastante sociable, bastante platicadora. Usted, ¿verdad? Sí. Soy nacional. Bueno, ahí la tenemos, nacional. Bueno, mi gente, entonces creo yo que ya casi estamos llegando a la parte final de este segmento. Continuamos con más.